Pourquoi tu tases? Pourquoi tu tases quoi? Je suis où, là? Are you tasing him? Parles-tu anglais? Non, je parle pas anglais. Okay. Tu parles français? Un petit peu? Un petit peu. Oui. Comprends-tu tasing avec un taser? Non, ouais, j'ai compris. Il n'y a aucun taser. Tu comprends pas le mot? Oui, j'ai compris. Il n'y a aucun taser. Il n'y a aucun taser? Non, non, aucun. OK. Bon, je sais, mais j'ai juste... Je t'ai demandé de circuler. OK, poliment. Absolument. Je te remercie. Circuler, hein? Donc voilà. Là, il est là pour la sécurité. Hey, reste pas derrière moi, s'il te plaît. Hey, reste pas derrière moi! Hey! Reste pas derrière moi! Tu sais que pas tout le monde était comme ça. Vous abusez avec les jeunes, c'est pas bon. Vous abusez avec les jeunes. OK, bon, ben tu bouges. Quand tu fais ce que je vais te dire de bouger. Hey, c'est pas de marche, c'est pas de marche. Juste de là, de ce que tu vois. Moi, je prends les numéros de matricule et toi, juste, je te demande de prendre les numéros. On a déjà pris? Déjà. When somebody's screaming, everybody wants to help, and it doesn't matter if the cops know or not. I can't understand. That's my boy. That's your boy, yeah? That's your boy over there? He's getting hurt and you can't even do nothing about it. But I understand. What did he, is he drunk? A little bit, but nothing like to the point. He didn't do anything. Yeah, I know. I actually caught it right off the bat. I saw them pushing him and I pulled over and I caught it all on tape right off the bat. Good. Fucking, I don't know where this is going to be, but it's got to be somewhere. The truth, man. They wonder why we all fucking hate things. C'est rien de tasing, hein? Il n'y a rien de tasing. Comprends-tu taser? Juste fermer ta caméra puis je vais te le dire. Tu connais ça, là? Non, moi, je veux juste une adresse email. Do you work for a paper? Tu travailles pour newspaper or something? No, I'm not working for nothing at all. For you? Just, no, even not for myself. Just Start right now. I know that it's possible just with your picture and with my note. Demander de te tasser, s'il te plaît. OK? Donc je me permets de vous demander votre matricule. D'accord, mais alors monsieur Bolton. Une autre question à poser? Ah, c'est TVA? Non, bah non, mais je me permets juste. Voilà, ça fait depuis. Salut, man! Ça va? Ben ouais. Ben ouais. Pour saluer mes amis, ma grand-mère, mon oncle Jacques, hein? Hey! Mon oncle Jacques. Salut, maman. Tout le monde. Ça va-tu être sur YouTube au moins? Ouais, ouais. Alright. Au talk show. Ça va être quoi le mot-clé? Police. Si on procédait à l'arrestation de manière plus ou moins violente. Et Grasshopper Media. Ben, faut que j'aille là-dessus, là. Very safe. Mon petit cousin Roger, que ça fait longtemps que je l'ai pas vu. Puis Gertrude, hein? Salut Gertrude. Merci. Bon, thanks.
une arrestation qui me semble vraiment très violente. Et que juste, selon la loi, j'ai le droit juste de dire que je ne suis pas d'accord avec ça et sans rien dire, juste leur demander leur matricule. C'est juste si vous parlez de la loi canadienne, vous ne connaissez pas vos droits parce que vous obtenez selon la charte, pas la charte des droits, la loi de police. OK? Donc, allez-y pas ça ici. Si vous avez des choses, des questions à poser, il n'y a pas de problème. Mon français sont pas bons, mais est-ce qu'on peut, monsieur, excuse-moi, s'il vous plaît, Non, pas de trouble. est-ce que c'est propre pour toucher une personne, pour pousser une personne quand il a les mains en derrière? Monsieur Eclipse. Ouais, comment c'est fait? Funny guy, eh? Voyons, c'est... Ok, je veux dire salut à mon oncle Bernard, mon petit cousin Roger, que ça fait longtemps que je l'ai pas vu. You just took your bike. Non, je stopperai absolument pas. They're bad. They do have tasers though. Wait. 9/11 was what? Inside job. Inside job. Hey, you're from New York, right? Yeah. Watch the middle cop get really pissed off at me for filming. Wait, why does one of them have a red? Oh, it's the North District or whatever, right? Is that it? I don't know. I think that's it. He's the really social one, eh? Yeah, Likes talking with everybody, not working, eh? Hitting on all the broads and stuff. Yeah, sorry, man. Consensus is challenged.